Suma suwa llulla maqella mataq llaqtanchikpaw hankichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna tariki chay karapuchkanchik rimarininchik nisqan programallanchik kunan tarikuchkanchik 25 diciembre killa Navidad nisqan riki aunque llumpay ña kunanqa rimay kachkan riki Señor Jesucristopa nacikusqan punchaw, pero kay mundo católico nisqan o cristiano nisqanpim kay 25 de diciembreta riki festejanku riki, aunque son fechas ima niswantaq tupan riki kay solsticio del verano nisqanman chayman tupan kay raymi. Chaynata riki chay primer hatun taytacha tukuq riku anticristo niqkutaq riki chay mana Cristo karqarachu, pero un mes supuesto Mesías chay Tamus chaynataq riki warmin Serami, bueno, chaymanmi chayqa tupan ninkutaq es una festividad pagana. Chay festividad paganatam riki kay Iglesia Católico hukllawarurqa ninku, bueno, cosas que pasan investiganapaq kunan facillami kachkan achka rimay asuntomanta riki, pero astawanqa mana kaymantaqa rimasunchu, wakiq willakuykunaman más bien ñuqanchik yaykullasunchik wawqillaykuna. Yachasqanchik hina riki kay tayta Nilo Burga, pay riki presidente del directorio del consorcio Frigo Inca, pay riki mana challwatachu mikuchisqa warmanchikkunaman astawanqa caballo aychata riki y chaymanta investigasqa kachkan, pero último minuto chaykamun maykamaya kay cierto, porque kayqa confirmanaraq kachkan, hay que confirmar todavía. Primero willakuy lluqsiramun kay tayta Nilo Burgos wañukullanman kasqa, mana yachakunraqchu imayna situacionpi wañukun, wawqillaykuna pallaykuna, medio raro, medio sospechoso nisunchikyá, chachun riki kay mana allin runakuna payta wañurachinku ninku, porque pitaq si ninman kasqa kayta abogado tayta Félix Chero, paysi riki nin, imapi lluqsiykaramun kay willakuy, lluqsiykaramun kay Latina Noticias nisqanpa. Kaynata nichkan riki, presidente del directorio de la empresa Frigo Inca, Nilo Burga Marca, fue encontrado muerto dentro de un hotel en Magdalena. Como se cuenta, esta empresa se encontraba en el ojo de la tormenta al ser responsable de la producción y distribución de Don Simón, producto que no cumplía estándares para formar parte de la canasta Qhali Warma, convirtiéndose finalmente en alimento para perros. Así lo confirmó su abogado Félix Chero a Latina Noticias, ya ves, Latina Noticias, aunque no reveló las causas del fallecimiento del presidente del directorio de Frigo Inca, se pudo conocer que Nilo Burga Marca perdió la vida el 25 de diciembre de 2024, es decir, el mismo día que se celebra las fiestas de Navidad. Kunan punchaw wañukunman kasqa kay Nilo Burga. Entonces, kaypi quchkanchik primicia nisqanta, wawqillaykuna pallaykuna, primicia nisqanta quchkanchik, manaraqpas chayamuchkaqta riki. Pakasqa willakuyllaraq, paqarinpaqñam kay willakuykuna astawan riki tikraykus tikraykuspa riki suma sumaqta investigaykuspakunaña lluqsimunqa riki, chay información más completa ninku chay riki. Entonces, kunan punchaw wañusqa rikurirun nichkan, manam wañurachinku nichkanchu, manataqmi wañurachikun nichkanchu, o manam accidentepim ninchu, nitaq balearunkum sicario ninchu, sino kaypi nichkan tarirunku Hotel Magdalenapi, Limapi manay kay Huamanga Magdalenanchikpichu, ya, Magdalena, Magdalena es un distrito Limapiqa, wawqillaykuna pallaykuna, Magdalena La Mar. Chay distritopi kay hotelpi samapakunman karqa o chaypichu yacharqa imaynay kanpas, chaypis wañusqata tarirunku. Ñuqamantaqa wawqillaykuna pallaykuna wañurachinkuchusmi, porque pay más o menos decidikuchkanman karqa como testigo clave wawqillaykuna pallaykuna por beneficios penitenciarios. Entonces, pay rimanman karqa caso de Mama Boluarte. Qatiqnin, aw qatiqnin runakuna como el caso del primer imaninkum chay sutintapas qunqarunchik chay cargonpata vocero, vocero de palacio. Porque ninku riki kay empresa riki Mama Boluarte chay ministra kaptinraq chay empresa qunman karqa qhali warmaman, porque mana kay empresa Burgaqa huk empresayuqllachu karqa, sino achka. Entonces paykunalla sapa chay contratakunata hapinmanku kasqa. Entonces orden maymantataq hamurqa? Posiblemente desde Mama Boluarte. Boluarte wañuchichkan. Es tremenda corrupción wawqillaykuna paniykuna, porque achka testigokunatañam huk casos-kunapi wañurachinku wawqillaykuna paniykuna. Testigos claves nisqankunata. Y wakiqkunapa nichkan vidan kachkan sasachakuypi nispataq wawqillaykuna paniykuna. Entonces, ima gobiernopitaq tarikuchkanchik? Un gobierno prácticamente wawqillaykuna paniykuna, una mafia tremenda. O sea, ni sueñollanchikpipas kayta mana yuyaymananchikchu wawqillaykuna paniykuna. Ñuqanchik piensanchik es un gobierno como cualquier gobierno. No, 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 es una tremenda corrupción. Ancha, ancha imayuqkuna, sicarios, delincuencia, delincuencia de saco y corbata, delincuencia empresarial, delincuencia congresal, delincuencia ministerios, diferentes ministerios, porque kay Frigoinca chaqa nichkanchik pim llamkarqa qallariyninpi Mama Boluarte ministra kaspa. Ñuqa kaytaqa manam umaymantachu nichkani nitaq yanqa rimaytachu umirachispachu. Ñam chaytaqa pasaq programanchikkunapi ñawincharqanchikmi. Icha manachu yachan wawqillaykuna pallaykuna de que tayta Castillo palaciopi tiyaptin mama Boluarteqa ministra kasqanta? Nis ministramiki karqa. Icha qunqarunkiñachu. Anchay qhali warmaqa manamiki kunanllachu, qayninpallachu, kay watallachu. Unayñan kay programa qhali warma yachanchikmi chaytaqa. Warmanchikkunapaq chay desayunos escolares chaypi yanapakuq. Entonces mama ministra Boluarte chaypi karqa y paywan chay concesiones, mana concesionchu sino kay empresakuna hurqaku kay alimentokunata rikaw kay qhali warmapaq. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna kaykunapi yuyaymanani nispaqa imayna clase mafia delincuencialtaq gobernawachkanchik. Llapa nispa wawqillaykuna pallaykuna chiqapchaspa. Kay willakuykunaqa ñam puntakunata puririrqaña. Yachasqa wawqillaykuna pallaykuna. Y dada la casualidad wawqillaykuna pallaykuna kunan wañurachinku kay tayta Nilo Burgata. Porque mana ñuqamantaqa kikillanchu wañuq, seguramente ninqa willakuyqa, noticiakunaqa chaynamantaña nisunchik más fácil entiendinanchikpaq. De que rimamunqaku, venenotas tomakururqa, kaynas kasqa, waknas kasqa, paro cardíaco, en fin, tukuyta. Porque anki yachanqaku imam chiqap pasakusqanta pakanqaku mama Boluarterayku. Pakanqaku. Entonces kaypiqa chiqap rimariytaqa mana tarisunchu. ¿No? Según munasqankuman hina muyuchinqaku chay willakuyta. Ojalaya, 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 wawqillaykuna, pallaykuna, hukaqnin riqsiq yachaq imam kaqta willarukunman. Chanchikña. Más kay total total, mana corrupción nisunchu, sino kay delincuencia nisunchik, chay más riqsisqa karun desde Castillo presidentemi yaykusqanmanta. Porque pay chiqniqninkuna ya qawarachikunku chiqap uyankuta. Puntakunataqa pakan pakanlla ruraqku, mana qawachikuspallanku. Pakan pakanlla hukkunaman kamachispalla ruraqku, mana musyachikuspa. Pero desde Castillo presidentemi yaykurusqanmantam chiqap chakurun imam kay fujimorismo kasqanta, imam kay diferentes partidos políticos chay miembrokuna kasqanta, imam rurasqankuta, y chaypaqtaq yanapawanchik kay redes sociales. Si bien cierto kay redes socialespi ninunchik ya casi la mitad que mana allin willakuykunachu, a veces llullakunapas puririchkan. Pero chay 50% nisqan kachkantaqya riki huk iskaypa rimarisqan, chay como caso de Hildebrandt, como caso Huayca, como caso achkaq periodistas nisunchik riki mana kay prensa melmeleraman perteneceqkuna, prensa alternativa nispa sutinchasqakuna, paykunapa chiqapchasqan wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay prensa kay Grupo Comercio Latina, kunan Latinata qhawachkanchik, pero kay wañukuytaqa mana paykunaqa riki tikrampanmanchu riki, pero ichaqa motivo imaynanpis wañukun o imaynanpis wañusqata tarirunku, chayta riki tikrampamunqaku, no? Mana yachakuchkanraqchu. No sé, kay señores católicos o chiqap Diospi creeqkuna kaynakunata uyaspaykichik ima ninkichiktaq? O manachu qamkuna sintinkichik, yo soy espiritual, yo soy, mi ciudadanía es los cielos nispaykichikñachu kay pachapi imapas haykapas pasakusqantaqa manaña qawariyta munankichikñachu? O sea, ya no te interesa, ñawpaqnikipi suwakuptin, ñawpaqnikipi runata wanchiptin, ñawpaqnikipi imapas pasakuptin, a mi ciudadanía son los cielos. Manam chaynachu wawqillaykuna pallaykuna, kay pachata Adán Evaman qurqa imapaq? Waqaychananpaq, y paykuna chay herenciata chaskirqa y runakuna iwan kanchik son administradores de la creación. ¿Ves? Entonces, sichum qam nichkanki imayna haykaynapas kachun ya ñuqapa ciudadanía cielollam kachkan, cielollamanña ripuq ripuqllaña kakusaq nispayki nichkan, entonces kay pachapi Tayta Dios administranaykipaq qususqaykita qipanchachkan, o sea, estás un mal siervo, aw, un mal siervo. Chaqa yuyariychik yapa la parábola de los talentos. No, política es, nana, política manja cristiano. Ah, entonces, wawqillaykuna, dad a César lo que es de César y dad a Dios lo que es de Dios. Iskayninman quy nichkanmi, Cesarmanpas quytaq, Diosmanpas quytaq nichkan. Dar a César lo que es la política, pero dar a César lo que son los impuestos o tukuy rikchaq kaqkuna riki, kay pachapi kaqkuna. Entonces, ama ya qamkuna, vez supuestos cristianos, pastorkunaraq, obispokunaraq, o ima tituluyuqkunata, ima titulukunata churakunankupas kunanqa, chaykuna amayari, mi ciudadanía de los cielos, nada que ver con la política. Entonces, ¿cuál es tu administración de esta creación? ¿Cuál es tu administración? ¿Ah? ¿Cuál es? ¿Ah? Icha chay simplemente qamni, ñuqapa administranayqa a mi iglesia, a mi pastor, mi diezmo chayllachu. Estás mal, panikuna. ¿Ah? Estás mal. Ari ñuqapas niqna kani huk punchawkuna, no. Lo católico, lo político, lo partido político, incluso iglesiaman hamuqku yo quiero ser candidato, sí, pero iglesiapiqa exageradamente, manam iglesia ukupiqa riki huk candidato político hamuspan votaykuychik ñuqapaq nispa ninmantaqchu. Dentro de la iglesia no, sí, pero iglesiamanta lluqsiramuspa termina el culto afuerita, eso sí es otra cosa. Pero dentro no, dentro es diferente. Chayqa riki chay como Jesucristopa nisqanpina, no hagáis cueva de ladrones. Mi casa será casa de oración. Pero hawapi, hawapi, sales de la, del este, sales de la iglesia, sales. Hawachapiña, decía, hermano, hermano, o pastor, o miembro, tal. Bueno, kay como cristiano ya riki, yanapanakuykusun votonchikwan como cristiano riki apananchikpaq conforme a la palabra de Dios, afuerita, sí. Entonces solamente chayllapi niykichik. Ñuqapas discrepani iglesia ukuman yaykuspa, a ver, visitaykamuwanchik tal hermano, a ver, palabritas, ni palabritata quykun hinaptinqa ya rimaykun hinaspaqa voten por mí. Eso sí no permito, ni iglesia ukupi, ni católico, ni evangélica, ni sutiyuq iglesiapipas, eso sí no permito. Pero saliendo, termina el culto, termina la reunión, afuerita sí, ya, con todos los hermanos. Ya tukurun hermanos, ya nuestro culto, por lo tanto, ya hawachapi rimachaykusunchik, hermano. Ya, como cristianos, administraykusunchik kay pachata, kay llaqtata, kay paista, kay, bueno, eso sí es otro. ¿Ya? Pues ahí está para los cristianos, tanto evangélicos católicos, una jalada de orejas. Porque imaynam porque hawka kakuchkankichik qamkuna kayna total corrupción muyupayawaptinchik, pero dice la Biblia, dice Apocalipsis, dice tal, tal, está bien, ninchik niytaqa. Pero chaynatam nin nispachu qam paqwaytaña kay Tayta Diospa qususqaykita dejaronki, sería un siervo malo, ya no estarías administrando los talentos. No, pero nada que ver que esos talentos, esos talentos son dones. Ay, wawqikuna panikuna. Chay talentomanta rimayqa ancha entiendenapaq. Ya manam chayllamantachu rimachkan, ¿verdad? En fin. Pues kay partiman tukunanchik wawqikuna panikuna, kay total corrupción gobernawachkanchik, que oración dedicaychik ya Señor. Kay llaqtaypi kaykuna wakuna pasakuchkan qampa makikipi. Nada más. Cosa simple, par de palabritas, wawqillaykunata panikuna. Chayta ruwachkankichu? ¿No? Mana. Ñuyankipaschu. Sí, Señor, perdóname, sálvame, perdóname, sálvame. Hinaspa chay reprendinayki chaypi susaqaw. Te reprendo, ta, ta, ta. Ay, mil disculpas. Alguna panikuna ari kaykunamanta a veces nini porque sichum cristianokuna, tanto católico evangélico, orakuswanchik, ayuno, oración, kayna mana allinkuna llaq Perú llaqtanchikmanta karuncharikunanpaq kayna malos gobernanteskuna, Tayta Dios uyariykunman. Un cambio, ¿no? Pero nintaq hina Bibliapi, el pueblo se merece ese tipo de gobierno, bueno, ese gobierno, ¿no? Llaqta merecen porque llaqta mañakun kayna mana allin runakuna gobernawananchikta y chaynapim kay llaqta mana allin runakunawan gobernasqa. Bibliata qhawarisunchik, ha habido buenos gobiernos, Dios manchakuypa gobierno, no solamente estamos hablando de David, de Abraham, de Moisés, ¿no? Qhawachkanchik, está pues, ¿no? Nabucodonosor, está pues rey David, algunos, ¿ah? Ahí está el caso del centurión, achka kasukunata qhawarinchik, ahí está pues el etíope. Etíopepas Bibliata leesqa, sin ser judío, ¿no? Entonces, paykuna ah, yo judioraqmi kanay o cristianoraqmi kanay. Bueno, entonces, kaynakuna mana allinkuna Hinaptinchik wawqillaykuna hay que dar un poco de ama chay politicaman mana gustankichu niptiyqa está bien, pero par de palabras, tu oración, oracionniyki valen wawqillaykuna panikuna taytanchik kayna mana allin runakunata sunqun tikraykunman utaq huk allin runawan cambiaykunman hinaptin kay Perupi allin gobiernokuna kanman hinaptin lliwchatariki taytanchik munakuyninmi llaqtata gobernawaswanchik, pero total kunan qawanchkanchik un huk presidenta diabólico, satánica, chay muñeco vudú, o sea, chay es un muñeco satanista, chaykunata serviq. Kayninpaq nisqaña kanpas, Tayta Diosmi niwan kaynata waknata nispa, ya hasta más que profeta. Tayta Dios sutinkunapiña kunanqa llaqtata gobernachkanpas. ¿No? Mana chaynachu wawqillaykuna. ¿No? Entonces, hay que tomar conciencia. Sichum ñuqanchik mañakuq Señor, huk allin gobiernotaya destituypaq, llaqtaypaq, tayta, churaykuy. Chaypas chaynatam akllaykunqa. Pero qam ninki, ay, imaynapas kachun, ya, a mí no me interesa, nispa, ya, vidallaymi valen, salvacionniymi valenqa, entonces llaqtaman churaykunqa mana allin gobiernota qamta rikcharichisunaykipaq. Y chay mana allin gobiernoqa qamtam aw mana allin sintichisunki. Hawkachu kay muyuriqnikipi tanto wañuchinakuy, asesinato, chay wañuchinakuna asesinato, chay corrupción, sicariato, Limapiqa manañam carropipas pasajeropas riwaqñachu, pasajero richkanki, choferta pam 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 carrontinta dinamitaykunki. Sí, chay ukupiraq tarikurunki. Limapiqa manañam ni ima runapas salvakunñachu. Tiendaman rinki, pa pa pa. Peluqueriaman rinki, qunqayta peluchaykita kuchuchikuchkanki, pam pam pam, balacera. Bala perderapas hapirusunki. Entonces, chaynapi yachaytachu munanchik wawqillaykuna pallaykuna? Chaynapi yachaytachu, porque mayoría peruanokuna es cristiano, tanto sea que cristiano católico, evangélico. Ateokunaqa riki aschalla, huk iskaychalla. Ya wawqillaykuna pallaykuna, porque kaynakunata qhawaspa, porque testigo clave kay Nilo Burga, caso de Frigoinga, caso de Jaliwarma, presidenta y ministronkuna, chaynataq kay vocero presidencial, paykuna kachkan chay involucrasqa. Pay wañukuyninwan imapi kay quedaronqa. Investiganqachu, investiganqaku allintachu imayna. Único imam kaq chiqap kaqtaqa Tayta Dios riqsin chaynallata nisunchik. Testigokuna chay wañuchiqninkuna. Pero paykuna mana willarkunqachu. Kayna waknapi wañuchiniku upay mandawptin vidanwanmi apakunqaku. Menos que sean bocones. Ma rimari wawqillaykuna, ma rimari, está pues, oficina presidencia del Congreso, presidente del Congreso pa oficinanpas, o sea, oficinanpi qipa, oficinanpa qipanpis kan mini departamento de soltero, o sea, caman, cocinan, baño, jacuzzi, imataq chay jacuzzi chayta riqsinchikchu? Imaya chay jacuzzipas kakun. Jacuzzi imataq wawqillaykuna pallaykuna? Manam ñuqanchik riqsinchikchu chaytaqa, apu qullqisapakunam chay jacuzzikunata utilizan. Chay jacuzziqa huk uchuychalla piscinachaya, uchuychalla piscinacha. Nisunchik tipo lavatorio, lavatorio, llumpa uchuychalla. Chay huchacharachinki chay cuerpoykipi sayaychallan rikaw. Chay burbujeador, masajeador, imakunata chinaykunkupas, espumante. Jacuzzi kanmi, jacuzzi uchuychalla lavatorioqa, suytu hatun lavatorio say, kantaqmi hatun hatunchapas, Mini piscina, mini piscina ya. Eso es jacuzzi. ¿Ah? A ver, Congreso, presidentapa, presidentipa, porque presidentapas karqa, Mari Carmen Alba era presidenta, kunan kachkan qhari presidente. Chay oficinan qipanpi, munasqan hora jacuzzipi quchpaykarina bañchakuykunanpaq. Pisiparunchu, ya, imapas wasiyman kutisaq, kayllapiña puñuchakunanpaq. Ya, yarqaruwanmi, ya, quiero un cafecito. Qhipachan preparachayku, chay cocinachanpi, mini cocinita. Todo, yarqaruwanmi, yakunayaruwanmi. Warminayaruwanmi, ahí está pues. Hasta warmitapas apasqaku congresoman wawqillaykuna pallaykuna. Y chay abogadata, chay testigota wañurachinku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Red de prostitución y sicariato kay congresopipas kan wawqillaykuna pallaykuna. Está pues. Entonces pitaq kay tayta Burgota wañurachin, ese red pues wawqillaykuna pallaykuna, ese red de prostitución, sicariato. Kay abogadata wañurachisqaku, kay churamuchkani nanta. Fotonta. Ña rimarqanchikña kaymanta. Porque sapa vez, sapa punchaw tupachispa, tupachispa publicamuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. A ver kaypi imanintaq kay continuo chay ñawchay kayna ¿Ah? Rola Map, chayta, Roberto, no sé qué números más. Denuncia de una red de prostitución en el Congreso trajo víctima a su principal testigo, Andrea Jazmín Vidal. Fue asesinada por sicarios por 60 balas. Suqta chunka balat kachaykurqaku. Chaymantachusmi chunka bala hapirusqa. Limapi wawqillaykuna pallaykuna. Kay Congreso hasta testigotapas wañuchichkan. Congresista, red de con prostitución y sicariato. Entonces, ya, warminayaraq presidente del Congresota o presidentatapas qarinayaraq, ahí está, tiene su red. Una sipascha. Como caman kan chayllapi, puñunan kan, colchonnin frazada. Chay Congreso qhipallanpi chaykuna pasakusqa wawqillaykuna pallaykuna. Estamos hablando de tremenda corrupción, kaynatañaqa manañam qhawarqanchik, chaymi kunanqa, pero tukuy kaykuna propositoyuq wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay wiraquchaqa namantachusmi, actual presidente del Congreso es del APP, creo, o del a ver, vamos a ver, ¿no? Presidente del Congreso, ¿no? Mayqin partidomantataq kay presidente del Congreso? Del Congreso, Eduardo Salhuana, del ima sutin, presidente del Congreso es del bancada. Ahí está. Actual presidente del Congreso, Eduardo Salhuana, es del bancada Alianza para el Progreso. Ahí está. Alianza para el, ya ves, del APP. APP mantan kunan kachkan. Chaymi kay tayta Plata como Cancha, César Acuña, Mama Boluarteta riki gobiernachkan. Acuña tiene un tremendo poder, es Salhuana riki presidente del Congreso, un APP. ¿Ah? De Alianza para el Progreso. Qatiqnin pitaq kachkan wawqillaykuna pallaykuna, kay Eduardo Saldanapa qatiqnin es un fujimorista wawqillaykuna pallaykuna. Fujimoristam kachkan. Hinaptinqa Imaynanpitaq kay red de prostitución chaykunata liwrikurachimunku, chaykunata ruwachkanku? Imaynan, porque kayqa ñuqamantaqa manan kunanllachu casi, no, haykapimantay hamukurqa. Porque ñuqa warmachallaraq kaptiy otaq tayta Alan García chaypi presidente kaptillanraq segundo gobiernopi kaykunamanta rimayqa karqa, pero mana prensapa rimasqanchu karqa, sino pakan pakan willakuylla willawaqku. Palaciopiqa kayna tutakunam kayna fiestakunata rurakunku qaripura warmipura rinmi qharipas warmipas chay proxenetas chay prostitutos y prostitutas nisqankuna chay uyarirqaniña. Pero no había forma de comprobar porque willawaqku rikaw. Willawaqku ari kaykunan wakunan pasakun. Tanto el Congreso, tanto la presidencia, Alan Garcíamanta willawaqku. Mamallay mama, punruru hamukuchkan. Alan Garcíamantapas willawaq. Alan Garcíapas qharikunatam pusakuykus chay prostitutos nisqankunata y prostitutas chaykunawan palacio paykuna fiestata rurakunku. ¿No? Porque como taxistas chayninkunata muyurispa sinkakunata apaqku hinaspa chaypi uyariqku. Paypas uyarisqanta rikusqanta willawaq. Payqa como taxista centro de Limapi taxita ruwan porque era un paisano, era un amigo, willawaq. Pero no había forma de comprobar. Uyay, ya, chaynachi kay runakuna, mana chay kaykuna publicasqachu. Publicasqaptin ma pinqayman yaykurunman kay congreso, kay kay palacio presidente nispa rimapakuq. Pakasqaya kaykuna, pero manam paqway pakasqachu kayqa, riqsisqa, yachasqa. Huk kaykunata entre taxistas ñuqayku yachaniku, porque pitaq chay runakunata apan. Ñuqaykumi. Y taxista masiykuna qawanku nispa willawaqku, no había forma, porque chay taxistapa palabrallan riki. Pero kunanqa kaqayaw abogadata wañurachinku. Papelkuna kachkan. Entonces qawachikuchkanku rika chay mana allin rurayninkuta. Pero nichkankutaq imaynanpitaq kayta prensaman filtraramunku, porque kay Eduardo Saldanata riki hurquyta munachkanku. Y qatiqnin vicepresidenta es una fujimorista pay presidencia del Congresoman yaykunanpaq. Yaykuruspan rika fujimorismo chay proyectokunata chayta tanqarinanpaq rika chaypisaqa Acuña pierde poder. Porque nichkankuña nichkankuña kachun vacancia. ¿Ah? Revelan que supuesta red de trata de personas. ¿Ah? Matan testigos claves. Pues testigos claves. Prostitución y sicariato. Pero imanintaq chaymanta red criminal de proxenetismo en el Congreso. Kikin Eduardo Saldana imanantaq anuncia que no renunciará al cargo de presidencia del Congreso. Pero sichum llapa kaypi negociachkanku riki wawqillaykuna nichkantaq kay kay hina kayllapi. Sichum, ahí está. Bancadakuna, ahí está, ahí está, notición wawqillaykuna, bancadakuna ninqa. Bueno, señor presidente, ari kay mana allin pinqayman yaykurullanki, qam y partiduyki, tú eres partido del APP, y APP istaykuna kayta ruraron, tú eres presidente del Congreso, chaynaqa llevas parte activo pasivo, aunque mana qamchu chayta rurarunki, pero sí, con políticamente llevas el pasivo, por lo tanto, renunciakuy. Renunciakurutin pim asuminqa una fujimorista wawqillaykuna paykuna. Vicepresidenta asuminqa. Chaysi kay atipakuchkanku rika presidente hurquruspa vicepresidencianta churanankupaq. Pero nichkantaq, pitaq vicepresidencia es Waldemar Cerrón. ¿Ah? Aunque Waldemar Cerrón es el segundo vicepresidente ya, ¿no? ¿Ah? Pitaq primer vicepresidente. ¿Ah? 2023, 2024, no, 24, 25 ya es. ¿Ah? A ver, aquí está. A ver, Waldemar Cerrón es el segundo vicepresidente. ¿Ah? Primer vicepresidente kachkan warmi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, pitaq quedaronqa presidente del Congreso, Waldemar Cerrón. No, primero chayna mama Fujimorista. Imapaq kay mama Boluarteta hurqurunankupaq, o sea, ya Boluarte ya está. Kay willakuyqa es calientito también wawqillaykuna pallaykuna. Pakasqa willakuy, ya, pakasqa willakuy, kayqa mana kaytaqa manam publicanqakuraqchu, ñuqallam publicamuchkani. Chay mama vicepresidenta asumirunqa, ¿ah? Presidencia del Congreso, chay hurqurunqaku kay mama Boluarteta. Y mama Boluarteta hurquruptinku pim asumirunqa a Fujimorismo, wawqillaykuna, asumirunqa como presidencia de la República y presidente del Congreso pim quedanqa, ¿ah? Waldemar Cerrón. ¿Ah? Y entonces kay lápiz y Fujimorismo desde la presidencia y lapicito desde el Congreso, kay APP ta qaryaruspanku, APPistakunata qaryaruspanku gobernanqaku, chayta piensachkanku. Resultaronqachu imayna anchaykunapaqmi kay red de prostitucionkunamanta riki rimay kachkan, chaypaqmi kay willakuykunata riki chay filtraramunku nisunchik ya. Filtrar nisuta akllaramunku ya hinaspa ya publicarachimunku riki. Es un filtro wawqillaykuna. ¿Ah? Entonces, kaykunata qhawachkanchik, aquí rimasqanchikkuna es cumplichakunman. Primer vicepresidente del Congreso es Patricia Juárez, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, Patricia Juárez es fujimorista. Si Patricia Juárez asumirunqa, wawqillaykuna pallaykuna, kay presidencia del Congresota, mama Boluartetaqa en 2x3 sacan a patadas. Al toque, wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi mana kunan hurquyta munachkankuchu kay mama Boluarteta, porque APP kay tayta Salvana paymiki asumirunqa, hinaptinmiki kay tayta Plata como Cancha y llapa APP atizapa rikurunqa como presidente del Perú. Porque presidente kaypas wawqillaykuna ati logray manamiki presidente presidentellachu atizapa, sino partidonpas wawqillaykuna, mana caso de Vizcarra, Vizcarra es mana partido quedado, como caso de este, como caso del este, rey de los caviares, Sagasti, ahí está, Francisco Sagasti, mana partido quedado, pero si Patricia Juárez asumieron, ya tienen partido, es el fujimorismo. Si Waldemar Cerrón asumieron presidencia del Congreso, es lapicito. Entonces, hinalla lápiz, manaña presidencia mantaña, sino Congreso mantaña, gobernanqa. Chaychatami paykunapas cuidakuchkanku, chaymi mana apurawmanchu kaynaña corrupcionta kay congresistakuna mama Boluartemanta qhawaptinku rika caso Cofre, caso Rolex, caso Jaliwar, un montón de casos chaywanqa riki ñam. Hawapiña kanman kay mama Boluarte, pero paykunas políticamente kanku qhawamurqurunchik, pitaq asumirunqa, va a asumir Salvana. No, no, no. Primero Salvanata hurqursunchik kay caso de corrupción, de Congreso de red de prostitución. Patricia Juárez asumieron presidencia, ay, sí podemos sacar. Hasta 2026 presidencia yaykurun hinaspan tukuyta ruranqa jefan presidencia de la República-man asuminanpaq, nisunchik ya mama Keiko Fujimori. Son estrategias políticas wawqillaykuna, chaymi mana kay mama Boluarteta hurquchkankuchu riki palaciomanta. Chayqa nichkanchik, hurqurunqaku hinaptin asumirunqa kay APP Eduardo Saldanha. Primero Eduardo Saldanata hurqunanku Congresomanta, chaynapi mama Patricia Juárez asuminanpaq. ¿No? Y Patricia Juárez ñanchata preparanqa kay mama Keiko Fujimori 2026 pi asuminanpaq. Chaynam chay estrategia política kachkan. Cumplirunqakuchu? No sé. Atirunqakuchu? Imayna, porque paykunapas chay evaluación nisqantam ruwachkanku wawqillaykuna pañakuna. Evaluachkankumiki kay asuntota. Manamiki mama Boluarte hurquruyllachu. Mana. Políticamente evaluachkanku porque sichum partiduyuq asumirunqa presidenciata, partiduntinmiki presidente atiysapa karunqaku. Chayna karunqa. Entonces, wawqillaykuna, pallaykuna, incluso, a ver, llaqtakunapipas, sichum Patricia Juárez presidenciata asumirunqa presidencia de la República taya, como presidente del Congreso, karuspan, llaqtanchikkunapi llapa subprefectos, prefectos, paykuna pipa partiduntaq yaykunqa. Kunanmiki medio lapicitos, medio chakuna kachkan rikaw. Mama Boluartepa wawqinpa o turinpa churarusqa, mana turinpa churarusqa. Y chaykunata cambiachaykunqa, entonces llaqtanchikkunapipas, ay, ¿qué tal poder kakunqa wawqillaykuna paykuna? Tremendo poder kakunqa. Llaqtanchikkunapas ya todos los fujimorismos van a asumir en Vinchos, en muchas partes, wawqillaykuna paykuna, wakiqkunapiqa fujimorismo ña asumirunkuna. Son cuestiones políticas, chaymi paykuna riki, pinza ninku, pinza o chay awqachawan, yawrichawan paykuna riki tuqpipayachkanku qiyachata riki. Kay lawchan tuqyaramunman imayat pasakurun, kay lawchan tuqyarun imat pasakurunqa, lliwta tuqyaruptinchik imat pasakurun, qiyata qhawapayachkanku riki. Algo así, pues, ¿no? Porque kay Perú suyunchikta cambiayta munanmanku, fácil, pues, lliw qiyata riki tuqyarachiymi hinaspa ya, rikaw. Yodota otaq agua oxigenado imatapas talliykuyman rikaw en todo caso. ¿No? Chay sanoyarunanpaq. Pero manami chaytachu maskachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Paykunaqa riki qullqinku mas muntukuyta munachkanku chay atiyta, chay poder atiy chayta maskachkanku. Gobiernopi kayqa atiysapa kaymi wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Atiysapa kaymi. Manachu kay mama Boluarte gobiernopi kaspa atiysapa kakuchkan? ¿No? Y paynintakama chay suwas delincuentes congresistas atiysapa kakuchkanku? ¿Ya ves? ¿Ah? Entonces, kaykunata qhawarinanchik wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Bien, ahora continuamos wawqillaykuna, continuamos willakuykunata porque achkas willakuy ari kay iskay punchaw mana lluqsimurqanchikchu porque trabajotaqmi hapiramuwanchik yaqa chawpi tutakunataña kutiykamurqanchik hinaspa manaña riki noticiata apamurqaykichikñachu, pero igual kunanmanta rikaqlla qallaykusunchik. A ver, pues watapaq riki estamos evaluando a ver cómo nos va a ir. Tenemos nuevos proyectos, ojalá chay proyectonchikkunata cumplichaykullasunchik rikaw. Momento 25 de diciembre, momento de reflexión wawqillaykuna. Ahí está. José Cueto imanintaq? Kaqay rimachkankuña wawqillaykuna pallaykuna. José Cueto imanichkantaq Saldana debería dar un paso al costado por caso de red de prostitución, ¿ya ves? Nichkankuña wawqilla, ya Saldana asurinanña, hinaptinmi asuminqa Patricia Juárez. Patricia Juárez asumirunqa ya votamos a mama Boluarte. Boluarte qarquruspanku Patricia Juárez presidencia de la República, un fujimorismo. ¿Qué les parece la estrategia? Atirunqakuchu imayna, porque chaynam plannin kachkan, ¿no? Chay planninkunataqa desde tayta Castillo yaykuykusqanman nirqaykichik plan 1, plan 2, plan 3. Cumplikurunchu manachu? Cumplikurun llapachallan chay rimasqay al pie de la letra wawqillaykuna. Tayta Castillo presidente kachkaptillan nirqaykichik, mama Boluarte preparakuchkan tayta Castillota qipanchananpaq. ¿Ah? Chay atiytam chaskiramun chay visitakusqanpi. ¿Ah? Chay foro Davos nisqanpi willarqayki chayta grabado kachkan wawqillaykuna panikuna. ¿Ah? Chaymanta kutiramurqa hinaspa ya está preparándose para gobernar. Chaymi presidenteta qatikachakun porque presidentepa qhipallanpi muyurirqa riki kay mama Boluarte. Imapaq chay imam rurasqankuna riqsinanpaq riki, kayna rurana, wakna rurana. Aw? Yacharun hinaspan kunan gobernachkan. Igual. Ña rimaykachkan ña, ya. Saldaña da un pasito al costado. Entonces, chay planqa kachkanña, pero atirunqakuchu imayna chayta nichkanchik. Chaymanta kay más plata para el Congreso chayta rimachkasunchik paqarinkuna wawqillaykuna, aunque ya qamkuna ña chaytaqa ñawincharunkichikña, pero aquí también vamos a hablar un poquito pues. ¿Ah? Rimarisunchik kay congresistakunamanta. Kay tayta fujimorista Wilson Soto, payta riki llaqtanpipas manaña chaskiyta munankuñachu, ya chiqniramunkuña wawqillaykuna. Un traidor del pueblo, porque mana llaqtapaqchu legislachkan, mana llaqtapaqchu gobiernachkan, leykunatapas mana llaqtapaqchu ruwaysichkan riki. Astawan llaqtapaq qipanpa. Kay Congreso hasta qullqikunatapas llaqtamanta qichuruspan qullqita paykuna astawan watapaq qullqita montukuchkanku. Watan watan, qayna wata 2023 tayta Castillota qaryaruspa yapachakuykurqaku doble, triple presupuesto. Kunan watapaq otro doble, triple, watapaq otro un doble, triple. Sichum nisunchik, un ejemplo, no ejemplo. Sichum 2022 tayta Castillo presidente kaptin 100 soleswan karqa, chaynata chaktak sachallanpi mana exactamente chayna, sino vamos a dar un alcance. 100 soles maqta takapakurqaku, ya kay Castillo Juanchikchu qullqita ya ñaka ñaka presupuesto yapachikurqa ya 150. Peleastin ya kay Castillota hurqurusun, hurqurusun, hurqurun pues, ¿no? 2023 ya hurquruspanku ya mama Boluarte, ya, pero Castillo dejarqaña presupuestasqataña. Pero mama Boluarte hurqa riki a través de otros proyectos quykurqa riki qullqita yapaykurqa. 150 manta yapaykurqa a 250 nisunchik. ¿No? 250 man. Y kunan watapaq 250 man yapaykun 500 man. ¿Ah? Y watapaq chay 500 man yapachkanku 1000, 1500 man wawqillaykuna panikuna. Tayta Castillopa tiemponpi chaskirqaku 100 solista, kunan kay mama Boluartepaq iskay wata qipaman chaskinqaku tremendo dineral wawqillaykuna panikuna. ¿Ah? 100 soles a 1500 a 2000 soles. Tremendo dineral wawqillaykuna panikuna. ¿Ah? Kaq kaypi nichkan, kaq kaypi nichkan wawqillaykuna panikuna, kaytawan rimarunchikña. Amana kaychu, kaypi. Ahí está. De 1412 millones en dos, a ver, a 1412 millones de 846 millones. 800 llata qurqariki kunan watapaq kay mama Boluarte. ¿Ah? Atin chay 286 manta, a ver, 1400, ¿cuántos? Más de la mitad, pues, wawqillaykuna panikuna. O más de casi la mitad, porque 8, 8 sería 16, cabo. Casi la mitad, wawqillaykuna, la mitad más. Na, 1000 ya kaptin, ya pasable, pero van a recibir 1400, a ver, 1412 millones. ¿Ah? Haykallataq karqa puntata. ¿Ah? Nada, wawqillaykuna. Por ejemplo, 2023 era este, ¿no? 800 a 923, chaypipas allinchaña kasqa, 2023. ¿Ah? Entonces, ahí pues, wawqillaykuna panikuna. Bueno, kaymanta masta paqarinkuña rimasunchik. Ima qullqitaq chay llaqtapaq destinasqa qullqitamiki paykunalla luquchukuchkanku. ¿Ah? Tayta Castillowan chay qullqikuna llaqtapaq destinasqa karqa. Y kunanqa chay llaqta qullqi mana ñuqachu nini. Ayta chayta nin tayta César Hildebrandt, chayta nin wakiq periodistakuna wawqillaykuna pallaykuna. Como caso de Phillips Buter, no Buter no, sino otro periodista iman kay periodista sutin. Bueno, sutin pantay porque manaña ancha ñawinchasqanchikrayku. Está tremendo wawqillaykuna pallaykuna. Ustedes no quieren ver toda esta política. Qhawaychik ya wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. ¿Ah? A ver, chayna congreso dejachaykusunchik. A ver, vamos a ver otra información. ¿Ah? A ver, vamos a juntar todo esto ahí arriba. Ah, kayta tukupaykusunchik, kaykaqa hasta visitadorakunapas kasqami ka. Congresista Edwin Martínez jura amor a su visitadora. Visitadora, mana visitadora ha cumplido los requisitos nispakunara de la prostidelincuencia chaymanta rimarin rikaw. Bueno, kunan Navidad asuntomanta tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna rimarisunchik ari kay Navidad, kay parakuna chaykuna ancha sasachakuyman churaykullawanchik wawqillaykuna pallaykuna. Ah, kaqaya kay último minuto wawqillaykuna pallaykuna. Ah, maypim kay pasarukun este waka. A ver, a ver, a ver. Bueno. Hasta árbol de Navidad wawqillaykuna pallaykuna. Jaujapi, Jaujapi kay. Árbol de Navidad chata churarunku adornochata chay árbol de Navidad si wawqillaykuna ruparon kay Jaujapi. Ah, kay Navidadpipas ah, tragedias, tragedias wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu. Uña warmapas ah, chay hatun mama rata nisqanta riki tuqyachirqa, makinpi tuqyarun nitinsi dedochankuna riki yaqa chukchallaña puchurun, yaqa llapan dedonta perderun y ñawichantawan wawqillaykuna. Qhawachkaptin ñawin rectachapi riki tuqyarurqa, makichanta aparun. Chaysi maman riki yanapakuyta mañachkan operaykunankupaq, tratamientonpaq nispa wawqillaykuna. Chaymanta mana chayllachu, sino accidenteskunapas karunta wawqillaykuna pallaykuna, accidentes maypi kay Paruro nisqan wawqillaykuna sector Sonqo Chilcayuq chaypi wawqillaykuna pallaykuna. Qanchis wañukun y pichqañataq kirisqa kachkanku porque huk microbús nisqan waqtata ripuruptin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaykuna pasakun kay punchawkunapi wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq igual qayna punchawpaq igual Lamar lawpi rikaw, Lamar lawpi feriantekuna llapa negocionkuta perderun kaq kay qawachkanchik kaypi fototaqa tukuy pampapi negocio llapa panetón llapa juguete total malograshakunaña ruparon. Lamarpi wawqillaykuna como cualquier lugar pina riki warmakuna riki cohetichata prenderuspanku kallpakacharqaku tuqyachispa tuqyachispa karqaku en total descuido. Chay cohetekuna rantikuqman chayman chayarun, chaypi pegayta qallaykun, chaymantaqa chay vecinon puestokunamanña rataramun, total destruyeron feria wawqi, feria navideña wak Lamarpi perderon. Total kaq kaypi fotokunata qhawachkan, kay hukninpiqa rupachkan, kaypi rupachkan, kay hukninpiñataq ya total pampakunapiña basura hinaña llapa mercadería, todo qiwtisqa, todo rupasqa kama wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasakurun wak Tambo Lamarpi wawqillaykuna feria navideñapi. Ah, chay feria navideñapi yachasqanchik hina que rantikuna rika, tukuy rikchaq rantikuna, kaqa pachachakuna imachakuna tukuypam total basura. Chay ninku ari warmakunalas pukllasqa ninku, según willakusqankum warmakunas pukllasqa hinaspan riki chaypi iskapaykachikurqaku hinaptin pegarurqa riki kay rantichakusqankuman ri chay puestokunaman ya. Y chaymantaqa mana riki apuramanchu amachaykunku imaynatapas chay tuqyachkaptinqa aunque sea chay pachakuna imakunapas ama llumpay tragedia kananpaq riki amacharunmanku karqa. Más bien que ayqirikuspanku karullamanta amachanku chaykama huk lawpi huk lawpi huk lawpiña hinaspa pam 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 nispakunan chay ladonpi chay llapa imachakunapas tuqyaytaña qallariq astawan runaqa ayqirikun ya bombero chayan ya. Total wawqi tragedia karun feria navideña nisqanpi wak lamarpi. Ah, está igualito wak Arequipa, Arequipapis wawqillaykuna panikuna árbol navideño ruparon, ah. Jaujapipas ruparon y Arequipapipas ruparon, eh. ¿Qué tal tragedia wawqillaykuna panikuna? Ay kay Plaza Bolognesi nisqanpi kay Arequipapi distrito Uchuy-Mayupi chay árbol navideño ruparon wawqillaykuna panikuna. Ah, ¿qué tal tremenda tragedia rikaw? Ah, chayñataq riki, chayñataq motociclista chaypis kay Andrés Avelino Cáceres Dorregaray nisqan wawqillaykuna panikuna puñuy sancho fallaron chay posteman churarukusqa wawqillaykuna panikuna. Ah, maypi pasakuron kay Jirón Los Lirios, Espada Colegio Nuestra Señora de las Mercedes nisqan Andrés Avelino Cáceres. Accidentes, incendios, sin fin de todo kay Navidad aparamun rikaw. Igual, pavo rantikuqkunapas hacen su negocio. Pavo nispa condorta rantikurusqaku may pasakurun Chosicapi wawqillaykuna. Ah, pavo nispa riki condorta rantikusqa ah, pavo chiki mana riqsiq riki rantirun aparun hinaptinqa riki ah, chiqaptapuniq condor riki kasqa wawqillaykuna chayta riki oh, rispanku chay rescate nisqanchu chay riki rescataramusqaku wawqillaykuna. Ah, porque mikunanpaq ah, cena navideña nisqanpaq riki rantirqa riki kayqa yana uma pavo nispa rantikurqaku. Ah, kay condorpa kunkachanqa uchuychallam pavopañataqmiki hatun kunkasapamiki. Ah, igual kay Cangallo lawmanñataq wawqillaykuna pallaykuna imataq karqa este posteta riki imatay chay ruwarunkupas suwakuna wawqillaykuna cablitam suwarunku ninku. Ah, chaykunas pasakuruq imaynay ojalá kay naman riki kay Cangallo lawman allicharunmankuña porque mana kasqachu fluido eléctrico y fluido eléctrico kay punchawkunapi achka lawkunaman mana kakullarqachu wawqillaykuna pallaykuna porque kayna vandalismo nisqankuna otaq kay parakunapas kachkan chaykunawan karun cortocircuito, en fin, todo tipo de sasachakuy wawqillaykuna pallaykuna. Entonces mana kachkarqachu kunankama allicharunkuñachu imaynay kay pasaq punchawkunapi mana kachkarqachu fluido eléctrico distrito Paras, Chuschi, Pomabamba. Aunque electrocentro allicharqa riki tuta punchawsi allichallanman kasqa riki chay restablecimiento de energía eléctrica nisqan ruwanankupaq. Hayninpi lunista uyachkarqani rimapakuyta manam fluido waklawman kanchu igual no sé maylaw zonakunaman nichkarqakupas no tenemos fluido, no tenemos fluido, en fin riki. Ojalá chaykunata allichaykullanmankuña karqa kanankamaqa riki. Chaynta riki incluso kay clima wawqillaykuna clima, climapas sasachakuyta apamuchkan riki. Kunanpas panrarakuchkan maylawtay runtuchkan paqarinpaq chay noticia lluqsiramunqa ichachu. Kunanllapas kachkanña noticia. A ver, qhawapachaykusunchik porque a veces apurawllamanmi riki chaypi llaqtayuqkuna publicaykaramunku riki. A ver, mana kanraqchu ima willakuypas kay kunan panrarakuchkanma. Panraraspaqa ya estapi de Burga ya están varias noticias ya hukpi hukpi hukpiña Burgamantaqa willakuykunata hurqumuchkanku. Paqarinpaq masta Burgamanta rimakuy kanqa. Tumpanqaku Boluarteman ñuqa imaynam nichkani chaynakunata riki. Ahí está América Noticias igual ya sacaron ya de Burga Noticia, ya ves. Kay programa qallaykunchik wakiqkunapas ña rimachkankuña, ven. ¿Qué les parece wawqillaykuna pallaykuna? Bien, entonces kay parte tukurisunchik ya kaqayriki kay distrito de Chavara, Víctor Fajardo chayta haynim churarqa, haynimpa lliw runtuparurqa tukuy hinastinkunata. Ah, kay Huamangatapas ñaqa wichikachamunmi chikchicha mana lliw formaltachu. Pero huk iskayta wichikachamurqa, en fin. Cangallo-tapas wak ruwaqllataña churarun, entonces cuidananchik wawqillaykuna paykuna porque kay runtu param chikchi param llaqtanchikkunata muyupayamuchik qasapas wawqillaykuna paykuna. Y malograchkan tarpukuykunata, papata, sarata, trigota, llapa imachakunatapas ya tarpus tarisqanta rikaw. Hasta uywachakunatapas, incluso aka Huancayotapas ruyaqllataña ruwaparurqa kay domingomanta, sábado, domingo kay punchawkunata. Antes qayna punchaw kunan punchawchus usyachaykamurqa, qayna punchaw usyachaykamurqa, porque kunan punchawpaqa lunestapas, lunestapas usyachaykamurqa kunan punchaw. Pero waklaw huklawkunamanqa pararintaqya rikaw. Entonces kunan wichikachamuchkan. Maykamay kay wichikacharimunqapas wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata wawqillaykuna pallaykuna rayupas rayurquarin, chaymantapas cuidakunanchik porque rayullañam panrarakuchkan kunanpas. Maypi wak Huancayo lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Jauja, Jaujapi, Jauja Huancayomiki. Chay feria dominicalman risqa riki chaymanta para panrarayta qallakaykumtin riki motuchampi kunan warmakuna motuyuqllaña kakuchkanku. Motuchampi ayqillanman kasqa riki ra re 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 seqakuykun ritititillaña. Rayo hayparusqa wawqillaykuna paykuna hinaspan wañurachillan kay joven 21 años, jovenchalla wawqillaykuna warmachallata. Paymi kasqa riki Geraldrín Rivas. Rayo hayparullasqa Feria Dominical de Jauja nisqanpi chay participasqa. Runtupara chikchipara qallaykutin rayo hapiruwanmanmi para nuyurullawanqa nispa paramanta ayqisqanpi chay pasarukun wawqillaykuna incluso callekunatapas lliwsi tiurusqa chay cercata alli allinta churarurqa ninku rikaw. Y chaykuna pasakun wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikkunapi. Ya, listo chaykama rikarqa willakuy porque ya hasta prácticamente 10 y 40 minutos. Paqarinpaq wakiq willakuykunata riki churachkanchik porque achkaraq willakuykuna kachkan, pero ripukullaniña wawqillaykuna, ripukullani.